Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti biasa ya, berjumpa lagi dengan saya Star Channel. Kali ini saya akan mengecek ribuan burung ya di atas rumah ini nih. Di atas rumah ya. Seperti apa ia jika sore hari suka bersarang di pohon ini ya. Saksikan terus teman-teman ya. Jangan lupa di like, di komen, subscribe, dan aktifkan notif loncengnya supaya nggak ketinggalan video-video berikutnya.